ndai nawku ginshawn mungga hpe, langai Hkawhkam daw kaba 8 kaji 20, dai na Mahte laika daw kaba 16 kaji 16 kaw na 18, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 121 kaji 1 hta mahta na n-gun jaw mayu hku re. Dai ni hkrit tsang ai lam law law kaw na byin wa ai dingshawn hte anhte KBC a kasa hpawng de hpung shawa jahpawng re. Yu dat ga nga yang, makau grup yin gaw yu dat, makau grup yin gaw byin ai ni hpe yu dat ga nga yang gaw, byin na zawn gaw n sawn ai i. Grau na gaw anhte shinggan de na na ai ni gaw, pyi n mai hkawm na, n mai sa na i, zawn nga ai shiga ni mung grai na lai mat wa sai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang, anhte hte rau rai nga ai, i, anhte karum shingtau ai, anhte kanu kawa ni i, up hkang ai maga de na kanu kawa ni, dai ni anhte hpe madi shadaw ai majaw, dai ni ndai zawn na byin wa lam gaw Karai Kasang chyeju re. Dai langai gaw ndai ten hta grai i chyeju dum ai lam langai nga ai. Dai ni anhte hpung masha ni, i ndai hpaga ga ni, ndai alu, gumhpraw tam ai i, ndai bungli galaw ni, hpaga yumga galaw ni, loi ai aten n rai nga, yak hkak ai aten re. Gade yak timung, dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai, i dai ni anhte nawku hpung hpe tsawra ai majaw, dai ni alu jaw bang ya, ya ndai Munyin buga hpung na nawku jawng mung, dai hku shangut wa lu hpe shadu ai. Dai na ndai kalang na anhte hpung shawa jahpawng mung, ning re kanu kawa ni Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, n byin mai ai kaw na i, bang mayu ai tsawra myit hte i, ndai sharawng awng ai hte bang ya ai, alu ja gumhpraw majaw byin wa ai lam ni rai nga ai. Ya anhte ndai shawn mun gawgap ai nawku htingnu hpe anhte yu ai shaloi, kawa Dawi aten hta n lu gap ai, ja gumhpraw nga ai, rai timung, n mai gap ai. Ya kasha shawn mun aten hta de she lu gap la ai nawku htingnu dinshawn shang ai lam hpe, ndai Langai Hkawhkam labau daw kaba 8 kaji 20 hta anhte mu lu hku re, ngai loi mi hti na re. Yehowa mung shi tsun da ai ga hpe shadik wu ai. Ngai wa gaw nye wa Dawi a malai paw pru nna, Yehowa n dat da ai hte maren, Israela tingnyang hta ngai dung nga nna, Israela Karai Kasang Yehowa mying ningsang a matu ndai nta hpe gaw de se ai. Ndai Hkawhkam laika daw kaba i, Langai Hkawhkam daw kaba 8 gaw, Shawlumon gawgap da ai nawku htingnu hpe dinshawn shang ai lam hpe ka da lam re. Ndai hpe yu shaloi i, anhte hau hpe mu lu ta ngu yang she, myit masin hpe ap lawng ai hpe grau na mu lu ai. Myit masin hpe ap lawng ai. Ya ndai kaw ngai yu shaloi gaw i, Shawlumon gaw hkawhkam wa nan mara hpyi nem woi ai hpe mu lu ai. Kaji 12 kaw na i anhte yu shaloi gaw, anhte hkawhkam wa nan i Israela masha ni shut hpyit ai yubak mara hpe tawng ban ai lam mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte ya i Munyin buga 50 ning Jubli ndai masat nawku jawng dingshawn shaloi i ngai yu yang gaw, grau na gaw Munyin mare buga hkalup hpung kaw na ni, i anhte hpyi nem tawng ban ai, ya anhte mi gaw i hpyi nem tawng ban ai lam galaw sai, i wunli la ai galaw sai. Ndai gaw madung rai nga, dai ni nawku jawng dingshawn ngu shaloi gaw i, grau na dai ni anhte ndai hpe Shawlumon galaw ai lam hpe anhte mu lu hku re. Ya ndai anhte ndai Shawlumon ndai matut na hti wa yu shaloi, Shawlumon a ndai nawku jawng dingshawn shang ai i kaji 1 kaw na anhte ndai daw kaji 1 kaw na 66 du hkra hta anhte lam mali hku na mu lu ai. Ndai lam mali hpe anhte dingshawn shang ai aten hta anhte dai ni myit dum na matu re. Dahpawt, anhte ndai zaw hpaw loi, anhte KBC mung madu ma kyu hpyi kaw lawm sai i. Dai na anhte kyu hpyi ni yawng hta lawm ai i, ndai Karai Kasang hpe nawku na, daw jau na, i ndai rai nga. Ndai ga shaka ningnan hta Yesu tsun ai nawku hpung gaw, grau na gaw i myit masin hta de ai hpe tsun ai. Hpa majaw, Petru gaw Yesu hpe, "Nang gaw Hkristu ngu ai Karai Kasang a Kasha re," ngu shaloi, Yesu gaw, "Dai makam masham ntsa hta nye hpung hpe de na," nga tsun ai i, church ngu ai gaw, dai hpe mu lu ai. Israela masha ni a prat hta gaw church ngu ai n nga ai i, rai timung, Israela masha ni hpawng de gaw nawku hpung rai nga. Ya dai gaw anhte mu lu gaw i, ya Solomon, nawku Htingnu hpe gaw gap ai loi, Egutu mung kaw na i, shanhte pru wa de na masat masa ni htu lup nna lup da ai ni hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai Solomon nawku Htingnu gaw dai ni du hkra Israel mungdan kaw nga ai, Yerusalem kaw nga ai, yawng hte seng taw nga, yawng hte seng taw nga, i, Muslim hte mung seng ai, i, Hkristan ni mung seng ai, Orthodox ni mung seng ai, i, Hkristan ni hte mung seng taw nga, kashun hkat taw nga ai, bungli langai rai nga ndai. Dai majaw, manu mana i, ndai nawku makam masham hta ladu lai ni grai law ai da gaw i, Myen ga hku tsun တစ်ဖက်စွန်း i, တစ်ဖက်စွန်း, ndai ဘာသာရေး တစ်ဖက်စွန်း ni grai law ai. Dai law gaw, manghkang gaw dai gaw byin wa rai nga. Kaja nga gaw i, ndai nawku Htingnu hpe Solomon hkawhkam ap nawng ai ten hta mu lu ai Chyum laika ni hpe yu yang gaw, yu yu sha re, grai simple re, hpa n law ai. Rai, dai ni anhte shalaw dat ai loi gaw, anhte a matu i manghkang ni law law dai ni shalaw dat ai gaw, anhte tsun nga yang mungga hte tsan mat ai lachyum langai mi rai nga. Dai law gaw, nambat langai gaw, nawku ndai Solomon i ndai nawku dingshawn shang ai shaloi shi tsun ai ga ni hta, daw kaba 8 kaji 1 kaw na 12 du hkra mu lu ai lam gaw hpa baw ta ngu yang she i, hpung shinggan dang hkung na matu shara rai u ga, nga tsun ai i, hpung shinggan dang hkung ai shara rai u ga. Dai nai nawku Htingnu gaw Karai Kasang hpung shinggan dan leng ra. Myen hku gaw ဘုရားသခင် ဘုန်းတော် ထင်ရှားသော နေရာ ဖြစ်ရမည်. Matsam wa, ga li ga law i, hka wa, bra wa re galaw na matu shara n re. Ndai gaw i Karai Kasang hpung shinggan dan leng na matu. Ya dai ni anhte Munyin buga ni 50 ning masat Jubili jahtam grau ahkyak ai. 50 ning gaw i mying ai tsun sai i, bai htingram ai. Lai wa sai mabyin masa ni bai n byin na matu, anhte a hkam sharang ai, anhte a mara raw dat ai lam ni, anhte a tsawra myit ni hpe, ndai Htingnu hta anhte n-gun la nna, pru sa wa ten na hpung shinggan hpe shadan shaleng ra. Nawku jawng ngu gaw, ndai i shi gaw building rai nga, building sha re i. Rai timung, ndai kaw sa nna nawku ai ni, ndai kaw sa nna daw jau ai ni, shakawn ai ni, kam ai ni gaw, shinggan de pru sa ai shaloi i, hpung shinggan dan leng na dai ahkyak de rai nga. Ya, ndai gaw i, anhte ya kasa sa gaw, Uru Sengmaw ginwang ni lawm ai i, Uru Sengmaw ginwang na nawku jawng ni gaw, ndai lungseng htu ai ten hta lawm mat ai ni rai nga. Ndai moi tawng i December hta ngai kate maw de, sara byi ma tau lum saga na i ngai mungga sa loi, shanhte myit ru nga. Nawku jawng hpe i, dut kau ai la i, ndai jaw kau ngu hpe kadai n kam shabyin taw nga. Ngai dai loi shanhte hpe tsun ai, Htingnu sha re ngu. Anhte gaw nawku jawng hpe naw ai ni n re ngu. Anhte gaw i, myit masin gaw Karai Kasang hpe kam ai ni sha re ngu. Ndai gaw i tsun yu gaw, dai ni nawku jawng gaw Htingnu sha rai nga. Gade tsawm timung, ndai gaw i, anhte hpung shinggan n shadan shaleng lu yang, tsawm ai sha re, kaga hpa i jat wa lam n nga. Dai majaw, moi i 20 ya su hta church a motto langai mi gaw church growth ngu ai i, ndai, အသင်းတော် တိုးပွားခြင်း i, တိုးတက်ခြင်း church growth i, rawt jat ai i, su hprang ai nawku hpung a hkyit tsa wa. Rai timung, ndai 21 ya su du wa hte gaw, ndai i sara Rick Warren na ga langai gaw i, hkam kaja ai i, healthy church ngu ai, ndai bai dang hkung wa, rawt jat galu kaba na hta hkam kaja na ahkyak ai nga. Ya dai ni anhte nawku hpung ni hkam n kaja grai law ai. Karai Kasang hpung shinggan n dan shaleng lu ai. Nawku jawng gaw ga law hkat bra wa, i, ga shai jang nawku hpung bra mayu wa. Ndai gaw hpung shinggan n nga nawku hpung rai nga. Ya dai ni anhte byin nga i, ga n bung na hpung garan mayu. Ndai nawku hpung kata hta ga n bung ai hpung mai nawku ai i, rai timung, anhte ni gaw garan mayu ai. Sara ni i, tinang n htuk wa jang, nawku hpung langai de mayu wa. Nang gaw hpung shinggan n nga ai i, nawku hpung rai nga. Dai majaw, hkam kaja ra, hkam kaja i. Hkam kaja jang she, masha gaw lu mayu ai, sha mayu ai i, ndai bungli galaw ai. Dai majaw, Solomon tsun da ai i, ndai ga hta, Karai Kasang a hpung shinggan dan leng ai shara rai u ga, nga i. ndai kaw shi a ndai kaw mu ai i. Ya hkinjawng ni gaw dai chyoi pra ai sumwi gaw Yehowa nta hpe kup nna, hkinjawng ni gaw dai sumwi a majaw tinang a daw jau ai amu ni hpe n galaw lu ma ai. Kaning rai nme law, Yehowa a hpung shingkang gaw, Yehowa hpung shingkang gaw Yehowa nta e hpring kup nga ai, nga i, ndai gaw shanhte aten hta gaw i, hkungga nawng ai ten hta ndai shanhte i wan hkut mawng taw nga. Ya anhte hpunau RC ni i, ndai shanhte na ndai Pope lata aten hta i, ndai smoke i, ndai Vatican kaw i, ndai i, wan hkut ahpraw lung jang she, ndai wa hpe Karai Kasang lata ai nga dai hku tsun ai. Ngai Cardinal Chan hpe san yu, ngai grai myit lawm ai ngu, ngai n chye na ngu i. Dai wan hkut ahpraw gara hku pru i ngu yang he, dai hku pru re da. Dai ngai gaw n chye na shi, shi sang langai mung mai n chye na rai di i. Wan hkut ahpraw gara hku pru i. N lata ni gaw wan hkut ajang pru da. Karai Kasang lata jang gaw ahpraw pru nga i. Hpung shingkang. Ndai ga shaka dingsa hta gaw i, Karai Kasang up ai, Karai Kasang a hpung shingkang. Dai majaw, dai ni anhte nawku htingnu ndai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang pru ai shara rai u ga, i. Ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 40 kaji 34 hte 38 hta mung, ndai hpe tsun da ai hpe i, tsun yu hku re. Nambat lahkawng gaw, sakse hkam na shara rai u ga, nga tsun ai i, sakse hkam na shara. Daw kaba 8 kaji 14 kaw na 21, daw kaba 56, sakse hkam na shara. Kadai a sakse hkam na i? Dai ni anhte nawku nga Karai Kasang hpe sakse hkam na. Sakse hkam na shara de. Dai ni anhte ndai i munyin buga hpung ni, dai ni anhte makau grup yin gaw sakse hkam ai. Ndai nawku hpung gaw anhte wa n-gun la na, makau hte sakse hkam ai. Yesu mung anhte hpe i tsun da ai, jahtum htet da ga gaw, nanhte gaw mungkan hta i nye a sakse ni tai nga mu, nga she tsun da ai. Sakse. Gara hku hkaw ai gaw grai loi ai. Rai timung, gara hku galaw ai sakse gaw grai yak ai. Ya na i, grai kamsham ai, Chyum laika grai hti ai, kyu grai hpyi ni sakse n tai ma grai nga. Hpa kyu n hpyi ai, Chyum laika n hti ni sakse tai ma grai nga. Tsun grai yak ai mungkan e dai ni. Ahkyak gaw sakse tai na i. Tsun mayu gaw, Yesu hkaw ai mungga, bum ntsa kaw hkaw ai mungga hta mu i, nanhte a kaja bung ni hpe mu na masha ni ngai hpe chye wa mu ga nga. Sakse tai. Dai ni Israela masha ni sakse n tai. Sakse n tai. Hpa majaw, Karai Kasang shanhte hpe lata la ai hpe, shanhte gaw ahkaw ahkang langai hku sha yu ai. Rai dum ai. Karai Kasang lata la ai re ngu na manu mana rai dum ai gaw, ndai Israel ni lawm ai. Dai majaw Israel mungdan kaw nga ai, anhte Myen mungdan kaw na masha ni hte ngai hkrum ai law, hpa baw tsun ai i ngang she, Hitler က ဘာကြောင့် ဒီဂျူးတွေအကုန်လုံး မသတ်လိုက်လဲ မသိဘူး nga tsun ai i. Hitler sat mu sat ging ai hku rai nga ngai yawng gaw, shanhte gaw shanhte rai dum na, shanhte chyu sha re, shanhte chyu sha re. Ngai galoi mung tsun ai i, ndai mabyin langai nga ai. 2001 ni i, anhte ya wunji chuk du wa hkyet htingdan ni gaw i, manau hkan woi awn nga ai ten rai nga, anhte u zup zau hkawng ni i, 2001 ni, bat shawng nnan na manau rai sa i, anhte machyi na majoi manau nga, mungkan ting hpe gaw shaga dat, hotel gaw n nga dai shaloi, dai law nga hotel gaw YMCA nga na i, ndai pan tsun nga na, n shang ai gaw. Dai law gaw maigan masha ni gaw sa she sa, sa she sa. Ngai YMCA gaw sa nga le, Israel ramma langai mi hte American yan na lahkawng gaw, hotel nga YMCA na dai i, hkaw hkan ma gaw ning re stick za gaw, bai n mai yu. Ngai shanhte hpe tsun ai, immigration hpe tsun mu ngu, nan lahkawng, nanhte tsun na lam a immigration hkraw jang gaw, ngai dai law sasana border kaw hpaw n galaw nga, ngai woi yup na ngu. Kaja wa shanhte sa tsun ai hkraw na ngai woi yup ai. Shanhte hpe ngai htaw wa htaw sa galaw shat ni jaw sha na i, manau poi de woi sa na i, 2001 ning rai nga. January 10 ya shani rai nga manau gaw i, jahpawt wan kra nga loi ngai gaw, Israel nga yang ngai gaw i, anhte mu i, Chyum laika hta Israel re ai majaw i, ngai gaw tsun ai, Abraham, Isak, Yaku gaw anhte a kaji kawa re, ngu tsun ai. Dai law dai wa gaw ngai hpe yung nu di na i, nanhte hte hpa seng ai law, na n-gup Karai Kasang hpe shut ai la, ngai hpe wa. Ngai shat jaw sha ni htaw wa htaw sa pyi n nga na lu i? Dai majaw sat ging ai ngu dai rai nga i? Anhte kaga zawn lu mu yin masha nga yang gaw i, rai nan hten nga tsun kau ra rai nga, nanhte hpa tseng n-gup Karai Kasang, nanhte Karai Kasang hpe shut ai da. Ngai gaw tsun ai i, n re, anhte a Karai Kasang mung re ai, hpa majaw nga she, ndai Mahte laika daw ba 1 kaw gaw, i Abraham kaw na ahtik labau sagawn da rai nga. Htaw i 16 kaw gaw i, Yaku gaw Mari a matu madu wa a Yawsep hpe shaprat wu ai, Mari mahtang gaw Hkristu ngu ai Yesu hpe shangai wu ai. Dai majaw anhte Yesu hpe kam ai. Dai majaw anhte mung dai hku na kaji kawa Abraham, Isak, Yaku rai gaw nanhte hpa n seng ai da. Tsun mi gaw rai dum ai. Dai ni Israela masha ni sakse n tai. Ngai gaw, sara Hkali an lahkawng sai pyu i de seng nna jawng yu poi sa rai nga. Zai pru jang ni, i, lungrawk ni chyu re, tsun ai le. Chyum laika de grai shai nga le ngu yang maw, re da. Mawshe asak nau kaba na shi yu shut kau rai lu ai nga i. Myi Karai Kasang madun ai maga n re mat ai da, Mawshe gaw myi n mu mat ai nga i. Mawshe Hkanan mung n lu shang ai le i. Ning re ni le i. Ka-un na zawn chyu re, ka-un na zawn chyu re. Yesu hpe n kam ai wa nga i, Yerusalem gaw Yesu hpe galaw da ai sara ni hpe jahkik na gumhpraw hta sha ni rai nga. Yawng hkra gumhpraw gara hku lu na, Ju nta gaw bungli galaw ai ramma langai gut hkai kaw na ngai hpe sat taw ai nbungli pa gaw, Ju dingla jahti nta galaw nga tsun ai loi, kanang gumhpraw grai lu na re nga, ai, sara ya ngai pru na hkyen nga nga. Mawtaga gut yang, barik majoi grai yang mung, ta ya hpa mat ai ngu tsun ai. Dai ram machyi, dai majaw tsun yu gaw, dai ni Israel ni sakse ndai. Dai majaw Karai Kasang gaw shanhte a nhtoi hpe la kau na kaga amyu ni hpe jaw ai rai nga. Shanhte hpe Karai Kasang gaw tsaw gaw tsaw ra timung, ndai ni bungli n byin ai hpe chye loi gaw i, anhte ga shaka ningnan prat hta gaw, kaga amyu ni. Dai majaw 1 Petru laika daw ba 2 kaw rai nga, nanhte moi hkinjawng n re ya, hkinjawng rai sai, moi amyu n re ya amyu rai sai, moi nsin gaw ya gaw nhtoi de rai sai ngu ai i, anhte hpe lata la, anhte sakse tai taw nga rai nga. Dai majaw dai ni mu nyen i, anhte buga hkalup hpung ni, 50 ning ju, nawku htingnu hta, ndai gaw, kata kaw ju shakawn na myi she, di hkra hkra she, htan hkra hkra nna shakawn nga na matu shara n re i, dai sha n re. Htaw shinggan de sakse tai na matu sha re. Dai nanhte nawku jawng nta kaw gaw grai i shakawn lu timung, shinggan de kasi tai na yak ai Hkristan ni grai law ai. Dai majaw dai hpe tsun mayu. Masum gaw, dai ni Shawlumon a nawku dingshawn hta anhte mu lu ai kaji 54 kaw na 61 gaw, hpa hpe tsun da i ta ngu yang she, chyeju hkam la ai shara de hkungga nawng ai shara hku na anhte mu lu hku re. Dai ni anhte dai majaw, ndai gaw sa du ai sa nawku ni yawng chyeju lu ai. Anhte nawng ai hkungga i, ndai gaw anhte hkungga sak nawng ai. Aten ahkying myit masin mahkra hkungga nawng ai. Ya dai ni anhte kalang nang gaw i, nawku jawng gaw, anhte shangwi shapyaw shara zawn zawn byin ai hpa yang nga i, dai mung, shara ra kaw gaw byin taw nga ai i, rai timung, kajang nga yang gaw, anhte gaw i, ndai nawku htingnu ngu gaw, chyeju hkam la ai shara. Dai majaw anhte gaw i, dai ni hkungran poi ni nawku jawng gaw galaw yang, manu mana chyeju lu hku i, Chyum laika hta mung dai hku tsun da, Hebre laika hta i. Ya ngai gaw i Japan de du yu shaloi, Japan ni gaw i shanhte a ndai Japan makam hku shangai wa. Rai timung, ramma aten hkan gaw shanhte Hkristan hku na, kam gaw n kam ai rai timung, Hkristan hku na hkungran ai hpe hkap la da. Nawku jawng ni grai nga, ngai gaw Hkristan grai nga na nawku jawng nga shadu ai n re. Hkungran poi shap sha na matu gap da nawku jawng. Taw Japan ni gaw hkungran ai hpe gaw Hkristan hku hkungran ai. I ndai gaw wut sung i ndai hkungran wut yung i, num nnan ni hpun ai mung nang, ya anhte Jinghpaw Japan kaw nga ai anhte Wunpawng sha ni mung dai rai nga, sen sum, dai ten na sen 30, sen 40 hkik ai ni chyu ngai gaw, kalang sha hpun na dai ram gaw hkum chyu mu ai lam gaw, anhte prat hta kalang sha re ai da. Japan ni mung hkungran ai hpe gaw, nawku jawng gaw Hkristan ni hkungran ai hpe grai i shanhte ni ra nna, dai nawku jawng shap sha ai business i ndai galaw ma ai. Tsun yu gaw, chyeju hkam la hku n chye na timung, tsawm htap ai hku shanhte chye na. Dai ni anhte kamsham ai ni a matu gaw i chyeju hkam la ai shara re ngu hpe anhte ndai kaw mu lu hku re. Dai na hpang jahtum gaw, mungkan de i anhte sakse tai na matu i ndai hpe mying ai tsun sai i, ndai daw kaji 4, daw kaji 41, 43, 60 hta i, ndai hku nga tsun ai i. Anhte daw kaba 8 kaji 41 kaw na 43, 60 hta i, shi a lam yawng hpe hkan nang let, anhte a ji wa ni hpe shi hkang da ai, htet da ai ga, matsun maroi ga hte tara lam ni hpe hkan shatup lu hkra, anhte hpe n jahti kau da u ga law. Yehova gaw Karai Kasang rai nga ai, Karai Kasang rai nga ai hte, shi hta shaje kaga n nga ai, ga ntsa na amyu baw mahkra chye lu ai hte, shi gaw shi a mayam mau hpe mung, shi a amyu Israela hpe mung, lam shagu hta ninglaw shangun lu hkra, ngai Yehova hpyi mahpyi, ngai Yehova hpe hpyi mahpyi tawngban ai ga hpe, anhte a Karai Kasang Yehova man e shani shana a nga u ga law, nga na i, ndai Shawn mung hkawhkam wa kyu hpyi ai i. Dai ni mungkan ting Karai Kasang gaw shi sha re ngu hpe chye lu hkra, dai ni Shawn mung tsun da ai shadan shaleng ai hta ndai ga re, shi sha Karai Kasang. Dai majaw ngai hta kaga Karai Kasang shaje hkum naw, i, shi sha Karai Kasang re. Dai ni anhte Karai Kasang mara raw ya lu ai, hpa galaw law raw ya lu ai. Rai timung, shi shara gaw kaga langai sa bang ai hpe n ra ai. Dai gaw shi a matu i nambat langai re. Dai majaw dai ni anhte Shawn mung nawku i dingshawng shang ai loi, ndai zawn re i, mungkan e sakse tai na matu galaw ai bandung nga ai. Rai timung, ndai gaw anhte dai ni nawku jawn dingshawng gaw galoi mung sadi ra ai langai mi nga ai. Shawn mung nawku jawn dingshawng shang ai grai hkik hkam ai. Rai timung, ndai Yehova na shara kaw i, Shawn mung gaw, shi arawng aya shi a sut su nga mu nga mai hte, shi aten hta, kawa aten hta majan gasat timung, Shawn mung gaw majan gasat n ra ai hku na i, mungdan mungkan yawng gaw shi hte sa na hku hkau ai i, tantamang ahkyen chyin hku na yawng hkra shi hte mahamik sa galaw ai. Dai shaloi gaw i, shanhte a htung hku nga yang gaw i, htung hte maren, mungdan kaw na i tsawm dik ai shayi sha ni hpe mung, kumhpa hku na sa jaw ai. Dai majaw Shawn mung num i law ai ngu gaw, dai rai nga, sa jaw ai sha e, shi hkan la n re, sa jaw ai. Dai loi gaw, ndai ni hte hpa baw lawm wa i yang, shanhte mungdan kaw na i kaga i, hpara shaje ni lawm wa. Dai loi gaw, ndai Yerusalem mare, chyoi pra ai mare kaw ndai hpara ni nga wa ten hta, Karai Kasang gaw n sharawng mat wa. Dai majaw anhte Israela masha ni a labau hta, Shawn mung hkawhkam a kasha ten hta Israela mungdan ga garan mat wa na, hpang jahtum gaw i bawng dung mat ai lam ni law law bai, shaning law law bai byin mat wa. Dai gaw Karai Kasang n sharawng ai bungli a majaw re. Dai majaw tsawra nu wa ni, dai ni anhte hkik hkam ai i, anhte nawku jawng ni n ngut ai dingshawng shang ai ni gaw KBC a hkinghtaw rai nga. Ya anhte mu ni mu n ngut ai, ya naw shangut ra i, staff room ni mu grai gaw shakut sai. Nawku ku let shangut let, ngai mi anhte du wa hkyet htingnan hpe i tsun ai. Anhte AD 2000 gawk nu jahpawt de gaw, nawku ku hpang na rai sai zuphpawng, shana de hpa n galup shi ndai zawn. Dai loi gaw, yup tung yup hka, dai ten na ningbaw ningla ni, muga dagup na nawku ku saga lau nga i, muga hte gaw sari grai hkrat ai lau nga na i, yup tung hpri tsut ni sa la na i, tawng e dang e nga na shangut kau na ya, hpri tsut lu galup la rai nga ai. Htu hpri ni pyi ya htu ga law jan taw nga ya chyawm ai ret kau masai ye. Dai gaw anhte KBC hkinghtaw langai mi rai nga. Rai timung, ngut na re, sara Lamye tsun ai, hpang da na n ngut ai bungli langai ma n nga da. Dai majaw ngut na re, dai majaw ngut lu la, ngut da lu ai ndai nawku htingnu hpe, dai ni anhte ap nung ai shaloi, Solomon hkawhkam na aten na, lam ni hpe myit dum nna, Shawn mung hkawhkam galaw shut kau hpan n galaw na ma ahkyak ai i, galoi mung Karai Kasang hpe anhte nambat langai tawn nna, shi hpe shagrau sha nna nawku daw jau nga ga, anhte hkam kaja wa na re, myit hkrum wa na re, tsawra myit grau lu madun wa na re. Mahte laika daw ba 6 kaji 33 hta, shi a mungdan de shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi nlang hte jaw ya na ngu mu dai sha re, shi hpe nambat langai tawn na sha ahkyak ai, mahkra kaga gaw shi galaw ya na re da. Dai majaw, anhte Mungyin buga hpung mung i, lai wa sai aten na mabyin masa ni mahkra hpe, anhte malap kau mara raw dat hkat i, hpunau sam anhte ni hte i, hku hku hkau hkau, ndai kaw nga anhte kaga mung chying masha ni hte mung hku hku hkau hkau nga na, ndai mare, ndai kaw, ndai nawku htingnu hta n-gun sa la let, i, tsawra myit hte hkam sharang ai, mara raw dat ai hpring hpring hte anhte sa ga. Ngai gaw i, ကျွန်တော် နောက်ဆုံးတစ်ခု နိဂုံးချုပ်အနေနဲ့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ခုနပြောတဲ့အတိုင်း ကျွန်တော်တို့ ဘာသာတိုင်းမှာ ဘုရားရဲ့သွန်သင်၊ ဘုရားတိုင်းရဲ့ သွန်သင်ညွှန်ပြမှုဟာ မေတ္တာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ လိုက်လျှောက်အရ ခက်ဆုံးကလည်း အဲ့ဒါကို လက်တွေ့အကောင်အထည်ဖော်ဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဒီ တောင်အာဖရိက Bishop Desmond Tutu Anglican က Archbishop ရေးတဲ့စာတစ်ခုကို ကျွန်တော် ဖတ်မိပါတယ်။ ခွင့်လွှတ်ခြင်းမရှိရင် အနာဂတ်တည်ဆောက်လို့မရဘူးတဲ့။ No forgiveness, no future ဆိုတဲ့စာအုပ်ရှစ်ခုရှိပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော် အမေရိကန်နိုင်ငံသမိုင်းကိုကြည့်ရင် ခွင့်လွှတ်ခြင်းနဲ့ အမေရိကန်နိုင်ငံကို တည်ဆောက်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်း ခွင့်လွှတ်ခြင်းနဲ့ တိုင်းပြည်ကို တည်ဆောက်နိုင်ကြပါစေနော်။ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံဟာ ဗုဒ္ဓဘာသာနိုင်ငံဖြစ်တယ်။ မေတ္တာတရားကို ရှေ့တန်းတင်တဲ့နော်၊ ပထမထားတဲ့နိုင်ငံဖြစ်တယ်။ ခရစ်ယာန်မှာလည်း မေတ္တာတရားပါပဲ။ အားလုံးဟာ မေတ္တာတရားပါပဲ။ မေတ္တာတရားရဲ့အဖြေက ခွင့်လွှတ်ခြင်းနဲ့ ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း၊ သည်းခံခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ဒီနေ့ ဒီလို ဘုရားကျောင်းတစ်ခု တည်ဆောက်နိုင်ခြင်းရဲ့ အထိမ်းအမှတ်ဟာ မေတ္တာသက်သေတစ်ခုအနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ စိုက်ထူနိုင်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံးပေါ်မှာ ဘုရားသခင်အတူရှိပါစေလို့ ဆုမွန်ကောင်းတောင်းပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။